Lalaking nagpuputulin kahoy sa Vinsons Camarines Norte, gadan makalihis aksidenteng makadukot sa live wire. Uyan report. Kasabay kan makusog na bulos kan uran, nasa itaas kan puuning kahoy ang mga personahe kan BFP. Pigpupurbaran kaya kan mga ini na maibabaan lawas kan sarong lalaki na nakuryente mantang nasa itaas kan kahoy. Medyo nahaluyan pa ang mga otoridad antes luway-luway na naibabaan lawas kan biktima. Binisto ining si Ruel Ibita, 37 anyos sa residente kan Santo Domingo, Vinsons Camarines Norte. Sigun sa kaibanan kan biktima, binayadan sinda kan sarong pribadong individual na nasa gilid sa nakan eskwelahan an harong tanganing mabawasan ang mga sangakan kahoy. Natapos na kuta na ninda ang trabaho, alagad nagdulok subuot ang sarong paratukdo para ipaputol man ang mga sangakan kahoy sa laog kang compound kan eskwelahan. Sa paghuna na i-off muna ang fuse kan linya kan kuryente, liwat na nagsakat ang biktima alagad bigla ining na kuryente na nagresulta sa iyang pagkagadan. Sabi ko, sir, delikado yan, sir. At ano yan, live yan. Ay wala na daw kuryente. Okay. O ayan, nakuryente yung isa, paano niya ipaliwanag niya sa pamilya niyan. Ganyan ang nangyari. Sa ngunya, nagpapadagos pa ang investigasyon sa insidente. Nagpagirumduman ang opisyal kan barangay sa publiko na maglikay asin ipaara muna sa mga otoridad ang kasong may gigibuho na clearing operation tanganing malikayan ang siring na aksidente. Sa aking po mga kabarangay, una-una po ay galing pa lang tayo sa kalamidad kung saan na po magkakaroon kayo ng mga clearing sa mga malalapit sa linya ng kuryente. Sana po may pag-ugnayan sa aking tanggapan. Padagos man na pigkukuanan ni pahayag kan news team ang pigtutukdong paratukdo na nagsugo sa nasambitan ng biktima. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia.